Kwithirwa gutina mandaktari baria boomba kugitaria aana baria bari na mawathe mazoezi ja utaaramu kiri cibitari cia Igembe ni untu bumwe buria butumite mwanka bakaremwa kubatungatira bwega. Buu ni kuringana na mutongeria wa ikaro bia kumenyera aana ba mawathe antu betwe Kiongo, Purity Kagendo, uria ukuuga ati aana baba babati kwamukaira mazoezi jaja nikenda barigitwa na njira injega, indi kinya ngarama iri iguru niuntu mandaktari baa batikung'ana. Nicholas Chabari na gutwachia. DCC office, batweja ndaktari umwe ndene mweri, na ndaktari uu batweja natumite aana betu beri baeta. Na kuthikwa aana bau baciarirwe batakuthi ni kuumania na kuruthirwa mazoezi gukurukira mandagitari baria baumaa kiri gikaro gikumenyera antu baria baina mawathe kana DCC ntere cia Maua, untu buria mwanka thaino atongeria gwamwe na kinya bamwe ba aruti ngugi kiri gikaro giku bakuromba thirikari niongere mandagitari bautetheria kuruthira aana aba baina mawathe mazoezi. Tutina physiotherapy babaingi, which is also very expensive ki cibitari ira bakwoneka like in Maua General. So it is to my prayer to the government, bakiamua ku improve the health sector in Meru County, also iba consider the physiotherapist department, ikenda na baatomba ube empower ndene community, bakethira kwera bawikwa, kenda at least baomba ku improve. Kwithira, kethira gatwona ndaktari ba iita rinene, at least aana bau twina bo aana 28 batiwita, twethira tukiona aana betu bethira bagitethuka. Nontu ndaktari baturitanite batwira, thina imwe aana kwithira atiwita, kwithira joint ciawe ciingene nontu atikwona ndaktari kumubwithiria mazoezi. Kuringana na murimi uria ni social worker kuuma kiri gikaro giku kia Maua, ariuga ibwega ukaya kwithirwa thirikari ikongera mandagitari baa baethagirwa bagitetheria kuruthithia aana mazoezi. I pray as a social worker, ibaombe ntethio complement nguekwa, nda empower antu in the community, bakia kwithira ende gutina complete system. Ibaombe nabo in the health sector ku ensure kwina complete system, kenda gutuika muntu una utethuka in other dimension, including the social and economic integration in the society. Kwou number one, iromba riakwa ki thirikari twi nio, ni nkuromba itwe support ya ndaktari, nikenda aana baa betu tumba gutara aana bangi baumbite gwita na tukabaendia cukuru. Weru Wikendi kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.